Ertuğrul Bey'imin kulağına giderse bu çirkef bataklığın kimi yutacağı belli olmaz. Hoş geldin beyim. Anam nerede Halime? Korkut Bey çağırdı otağa. Ağabeylerine beraber yanına gittiler. Korkut Bey arayı bulmaya çalışır. Mutlaka Gümüştekin yeni bir oyun içindedir. Bakalım arkasından ne çıkacak. Böyle bir şey nasıl yaparsın ana? Gümüştekin onurunu ayaklar altına almışken böyle bir şey nasıl söylersin? Böylesi daha iyi oldu Gündoğdu. Mührü çalan ortaya çıkmadan bu nikah bize mutluluk getirmez oğul. Eyvallah ana, eyvallah. Mutlu musun kardeşim? İstediğin oldu. Obamızı beladan kurtardın yine. Belli ki anam da sana uymuş. İnşallah verdiğiniz kararda haklısınızdır. Ağabey. Ertuğrul. Şimdiye kadar seni hiç dinlemedim oğul. Ve sen hep haklı çıktın. Bu meselede seni dinleyeceğim. Mührü çalan ortaya çıkmadan Gündoğdu ve Goncagül'ün evlenmelerine müsaade etmeyeceğim. Lakin haksız çıkarsam yüzlerine nasıl bakarız onu da bilmem. Yarın Gökçe'nin nikahı var. Başka tatsızlık istemem. Beni anladın mı? Anladım ana. Güzel. Gündoğdu beyim. Babam da, Hayme Ana da Ertuğrul Bey'in iftirasına kaptırmış giderler Gündoğdu beyim. Belki de bu seninle son konuşmamız olacak. Goncagül. Yalvarırım. Yalvarırım dinle Gündoğdu beyim. Onurumu çiğneyip adi bir kadın gibi gizlice girdim çadırına. Hiç değilse diyeceklerimi dememe izin ver. Bilesin ki er ya da geç gerçek ortaya çıkacaktır Gündoğdu beyim. Ertuğrul beyim ne büyük bir hata ettiğini anlayacaktır. O vakit gelene kadar 1000 yılda sürse seni bekleyeceğim. Bunu bilmeni isterim. Etim toprağa karışana kadar gönlümün tek sahibi sensin Gündoğdu beyim. Bunu böyle belli etsin. Goncagül. Dediğin gibi gerçek er ya da geç ortaya çıkacak. Hem hiç kimsenin gücü seni benden almaya yetmez. Bunu böyle bilesin. Kolay gelsin bacım. Sağ olasın. Selcan Hatun. İftiralarınla karıma da oğluma da zarar vermene izin vermeyeceğim. Belli ki laflarıma yavaş yavaş inanırsın. İnanırsın da dile getirmeye korkarsın Korkut Bey'im.